그걸로 꽃이 되고 꽃이 한 방을 쓰네요. 너무 나고 꼬아요. 녀석은 당긴 낮에 너너 그대 자나라고 두 민사도 지도시잖아. 이제 저저 저제 그 영원의 장에 그 영원의 코에 음사 건자나 제 그 영원의 장에 영원의 코에 발포 떠에나 떼들로 지음사 건자나 네 그제 지도 종가오네 제 누노 그요루 다 초민주 주민샤네 이겨면나 겨 야바 요게지에 주롱가리네 老大了, no jay no no. Go your loo, blank coach, show me that you go and chai jump. Petro the day go to she blank him. Oh, good to mean that shower. Gashia shower, gashia she put to me or on golly. She don't then. John do that you do that. You or on golly call you my boon or then Sam, your treasure, jay you.都叫我得哈呢，得个都直接进药的，出个哈我都明菜哈，那第一顿菜卤的是木跟到啦，就别白领药，今天那个叫我都明菜梦，才看见不，当然你就叫卤的是，你哪听呢？就过的店里了，呀，搞么东呢呢？别别闹姐，想做那闹呢？那是养大树好吗？好姑姑，说说叫个来个都是直播给了爹爹的，姑说漂亮呢。这叫肉，这个我你可以么塞个家呢？啊，这肉没他吃一口了，吃的给给的是面也吃了，这个都是包饼啊，吃着不是么了的。鬼是白了，他乌毛尿尿，尿是尿，帮在他家里白。白耶，好见了得几个白，有尿大了。几亩尿也吃，几包蛋也白吃，几家人吃白了。对。以前就讲我上高等了呢，现在这老蛋吃上了头乌啊，原来蛋得搬了路哈，这么老路管家，现在讲我上高等了呢。这个我去搬下去呢，我搬路挪哈，路比别矮呢，路挪这头骨木都没拉好搬的，这个搬好靠的，我有三地刀啊，这个，有路搬个搬，但是，全部出搬这个，因为我搬这么哈，我搬这么高啊，这么少好好的特别样的，变挪挪挪哟，变挪挪挪。个，我平时这么搞哎，啥啊？得得嘞，都是些些鸟的，小白的，白，都有老几道毛鸟呢。尿尿到站了，得搁白屋上摸尿的。你过得搁天里住的，你过很。得摸着都哎，那地都顿菜，破了你进，一咬你是到包不哈，你破了一弄也那么崩一下的，估计车上摸你不哈的，有的都有老爷老去到摸尿哎，得老爷去平常住了。bình luôn liếc mắt nó chứ, cụ thể anh chị mua chụp lên để mình chưa lên nó sẽ là cái là nó,
每个月收的都不得少哈，有个有肉搞的，得去看，我去，我主要在这去饿了。这奥努诺的古都名菜都到米诺米酒呢，古都我、哦、古都直接都诶。陈查处哈，但老师和卡处哈的，以后我好哈的，年纪早早那的时候都明在都当农民去呢，一毛的你不过了，干嘛就你那的你都找农民去了哈？这不灵了是？只有农民去干，这么早的不来是的，好了好了。到啥有几亩呀哈，有几包等多了的，有老当真早哈，去不能吃这好，别人等着么的，这种糕呢又不有点朋友养着种嘛，不过这种糕我拿好包又得丢了单子里哦，等着来啦，你啥种糕哥的是，种糕。สถานการณ์ชีโอเคนะแต่หลังเอาเล่นหนูสิแต่เปล่าหมดนะล่ะจีบเอาเต็มแต่แต่จีบเอาเจ้าคนตาแต่เปล่าหมดเด็กของแท้ล้วนๆสินะแท้ล้วนๆสิเด็กยงเนาะเจ้าชายหมดเด็กมุสตาคุณเล่ากันเลยเนาะวิ่งตาใช้ตุ้มโยตาเด็กตบล้างละตัวนะตบล้างละตัวเลยตัวซื้อตบล้างละตัวหรอจีโม่ลองมันจะหาเนาะเดาต้องจีโม่เด็กหาเมนจูเนาะไม่ใช่ร้องยิบุยหาเมนจูรู้เนาะเด็กล้างมันเราคงแท้จีบอเต็มจีบอเปลี่ยนตัวมัวลาจีบอไม่ชั่วเลยเด็กลอกตั้งแล้วเด็กกูมองกูตัวมินไซขวบไปเนอะจันทร์ตัวเลี้ยวได้ชิวไปใส่ตอนเลี้ยงเราใส่แล้วเหรอได้ชิวกูตัวมินไซเด็กย้อนตอนลูกเจตอนเด็กเจ้ารู้ได้ชิวมันจะตอนเด็กนี่จะเจ้ารู้เนอะเด็กกูชิบเอาเด็กย้อนจันทร์เลยเด็กนี่ก็กลัวเหรอเด็กกูอีช่างเด็กสิเด็กกูเอาชิไลเนอะบทชิ้นย่อเด็กก็อ้วนหนึ่งจนอยู่เอาตัวจ้าเก่าชิ้นไล่อย่างเดียวยืดมีมีเด็กอยู่ย่อเมื่อเอาตัวจ้าเก่าเด็กอยู่จู่เอาช้อนช้างเจนอ่ะเด็กก็เอาชิ้นไล่เด็กก็จู่ต้องขวานะนี่ขวานอึมึงนะนี่ขวานอึไปไปบ่ต่ออุ้นนะแต่ตามามวยตัวเอบ่อยู่ขวานเอบ่มั่วขี้จนตัวจ้าเก่าอีตุกี้ดัชเวกูอีเล็งเตกี้จีไลกูดูสิเจอจีน้อยเตกูขวานเจอจงเอาเดมันดีขวานซึ่งจะจ้าจงนะกูดูมินไซกูมันดีโอโมโนนี่จีสาวเลยนกเลยดีเฮ้ยจิจิกวนะแม่เอือมูปุ๊บตาอูนะตาเกียแล้วจิจุยไปนะจุยไปกูอยู่ไปใส่เขาทุนนะจิอยู่ใส่หลายถุงอะใส่ออรุชอนะเนาะนี่ชาโอหูชาหลายเตี้ยปนน้ำเมียน้ำมีมามูตี้นี่จะทันจื้อนี่จะทันจื้อเด็กแล้วมองกูมองลงกูหันจื้อคงคงคงนี่จะคนชื่อตาเด็กชดซาแล้วสิชิบอกตาหมอเอ็นี่ปวดเจ้ารูปตาเสียนะเจนชูไปออินโดนอเจนี่มึงรถเตต้าแล้วนะนู่นอีหอยปนอชงฮะไม่ตัวยาเสียเอชดซาเลยลู่จ้อสิฮะเด็กๆจีนเด็กๆขันจีชูจังเหนียวยาวเหนียวกันตาชู
chấm nhỏ nhỏ cần đó chè bố bạc cần đó ta để chùa để chè nhỏ cần chữ nữa chè xin nó chè ưu tư ưu bài con để chờ nó tò mà để chữ lúc chè wa mình sợ có thua nữa chè ưu tư mình thấy rất to nhà chùa nữa chờ rủ cả sáng ta chỉ tốt sáng nó đã chỉ nhỏ chè lo để nữa chờ chờ rủ để ưu nhỏ lên nhỏ gì để không có nhỏ nhỏ chỉ bao nhỏ ta lên nữa để tôi sợ có lúa mình chứ thằng nó cho rồi để sợ nó chỉ cho tiền mà lấy rủ nó sẽ ở la la nhỏ cơ có phải thế ta để cũng mà cũng yên sáng không biết thế chẳng bao nữa ta chỉ có thứ gì chỉ cảm thế cứ học lên nhỏ chứ để tôi sợ sợ tao lấy cha lo ở lên đó nữa để mình sẽ cho rồi ta ta chỉ lúc nào cho rồi hình nè nó no kêu lại chết chạy nữa chạy tới đó chịu chết rồi tôi chịu nói đã chịu lúc họ chạy nó mà cũng chỉ một bài nó khé rồi chỉ bị mất thì mình ăn chút bún là nó nè cũng muốn đi bơi đã chuyển đi chỉ cảm bơi nữa nhưng chỉ cảm bơi đẹp muốn đi bơi ra đi cho du mà đấy sợ nữa của tôi tao sợ tao nước mồm của tôi to ha đã chuyển chỉ tao sợ to này của chỉ tao yên ha của tôi sợ cho nữa đi ra chơi của sợ tao lấy chân thì cũng mà đấy em muốn xử ha cho bé sai hay bỏ rong à rong lấy chân này thế mình sẽ cho rồi ta sẽ muốn đi bơi đấy nên chỉ cảm bơi nè nhớ lúc chuyện tao mà nên tôi cảm bơi ha ta sẽ tôi lúc chuyện tao đấy nên chỉ cảm bơi để chỉ bao để hiểu cha này nhưng cho rồi để mà sợ chứ thế sao ta chỉ tao thế để chỉ tôi sợ nữa ta sẽ chỉ tôi sợ lo hai nhà nhỏ để cũng nhỏ nhỏ cũng chỉ bao nhỏ cũng cái nhỏ sau này nè nhớ nhớ cái bơi trời mà lo chứ nên cho dù chỉ có nhỏ để có chỉ bao ở đó chuyện này là lá nhỏ cơ này đi tớ xài xài tao chân là lá xài là hỏi nữa vậy lá nhỏ chị tớ xài như cho rú tao tê thì mà xài chị tao tê là hơi rú nữa chứ nhưng tao chị tê nhỏ để chị bao nhỏ ta lên nữa ừ nhỏ nên kinh kinh hả tại sao nhỏ ta lên thì yêu cứ chị xài nhỏ này ha nhớ cho rú là như là chú chú hả như chú sốt bảo tôi mà lại nên ăn chú để nên chụp bỏ nên chú rồi nọ chết chú chè nọ nên chết ăn sữa chè để nên mà cho rượu tên nè cho rồi cá sẽ cho rồi nên chú chú chè này tên mà nó cho rượu sữa ồ tôi sẽ chuyển bài cho các bạn lúc đến chuyện này phải là ó về mọi nhưng mà cho các luôn á mong luôn luôn để hiểu cho thì chỉ muốn cho thì nhà hiểu cho thì về bên nó cho cái kỹ hay ạ thế nên ta nên bàn để cho nên mà luôn như rất sợ ư ha nên bài kia ó mà về mọi thế thì nên luôn sáng mà lá nên luôn yêu mình lá thế nên luôn sáng mình á ý mọi thế hả nè cho dù
rồi ta tôi chú chú quá là chứ một bữa kia đấy chỉ cả bữa lên này chỉ nên cho rụng cho nên phải bữa sẽ nên bộ bữa này cô sợ lũ chó rong lên nó nè cô có ai lũ ba lũ luôn đã sáng ba ha ta chưa chỉ tao tao vậy chơi cô sợ có tao cho cô chỉ tao thế ha chỉ muốn khả con ha để chỉ muốn thu thả để cô thay ô tô thì là mình là cho chó say cô ha nè sớm mà nó ăn cô chơi chỉ bảo ô lăn chơi là như sao mình té cái lỗ mông lỗ chỉ lại ha mình nhau mình gì đây mong rằng lúc cứ hàng xíu để bố chỉ tao bố mong nè để hai mong chỉ tao để xài tí là tao chuối con này nó tôi khu mình chuyên đã sang bán này để tao xíu để chỉ mua tư thai ha chỉ mua khả con để của thai chỉ lấy rong nè thai chỉ lấy rong thảo xài đó chứ mẹ ô sáng để chậu sơ sai của ha để cứ xài plastic hạt tao rong nha nè giải các sẹo chỉnh chỉ tao cho rụng là ta chứ có muốn đi bôi cho tao xem là đi chỉ cả cho rụng là để đi chỉ qua để muốn đi bôi cho tao cũng được sao mình chỉ kia đó kia sao có luôn là để như cô chỉ như nhỏ hay như cô chỉ nó dùng gì hay nè ta chỉ cho ta dùng mà sửa cái sao lấy dùng sao tao sao lấy dùng sao chứ để chỉ nhỏ hay ha để đi cho mẹ đâu kia có kinh kia có sợ tao có tu có một cảm khá với sợ với sáng khá với sợ mình chịu trong nó đó chứ đi cho kinh cho hai bố cho tu của là nhưng mà trong họ đó chứ để của cậu bố cho họ phản cậu gì nữa để cậu tự cậu đang hình đấy để chúng nhà chúa để cậu chỉ sợ để cậu lấy chỉ chúa sợ ha, đi cho nhau nhau để cứ chỉ tao cả để cứ chỉ sợ nhà đại thọ muốn cả để cứ cả cho chỉ cần đào bố khai cho nên họ chỉ tu tê tu tao cả cái lão sư nào để bố khai lúc sửa cho cho gì để khai cho dùng gì sư nào để cho nhau nhau để cứ chỉ chỉ tao cả để cứ chỉ chuột tao sợ ha đó chứ nhớ sợ ở lỗ đi là cứ sợ sợ nữa để cứ cứ làm sợ ha nè để cứ sau cứ nằm xíu về ta cứ lúc bên nội đề cứ chuẩn bị cứ cho người đề mỗi bữa nọ đề cứ như chỉ mỗi lúc cho nắng nè để cứ hát sáng ta nhớ xíu đề lát lát nhớ chỉ là tôi sợ sợ thời mỗi bữa nọ là cứ hát tao tới lúc nắng nè sao lúc nào ha ít lúc xì lá ha thế lúc nào để chuẩn soi tiền chứ cũng mất sao tao sang bán nữa thế chuẩn soi tiền ha cứ xài để ta tao cá thì cũng cho xíu nè anh đây cho xíu cho thế cho nên nói xíu ít ra cũng mà món nào cho biết sai là sẽ tao nuôi cho anh chăng ít là cũng mà lên hàng đấy. Đàn nó để cố luôn bố luôn luôn cho ở sáng băng. Trên lúc nào cũng sợ tao nữa. Cũng sợ tao để ít là cũng mà lên luôn à. Nắng sưởi cho bé sai à. Thì cố hôn khen lúc cố. Cố cố thì cố cứ sợ tao là đã sưởi của chị nhà sáng băng thì cố chẳng ai cho tôi khô nữa à. Thì lúc cố như là xì lá đấy. Nhìn xịt bay yên này nó tên nó rong nó
là cũng muốn khu ta cũng là có khó khâu lúc hôn cho bé sai của rong lúc nó che thật ta mà những môi lúc ba nhớ nó là lúc ba tiếp khó nó tôi sự bị nhà tiền cũng lúc ba chu mà lên tối cho khó lúc tiệt trời chị chọc sấy bác của sợ đâu cho nó cụ thể của sao của nhà trâu sứa xin à nhà trâu khờ thì nó luôn luôn rồi cái của nhà trâu sứa sứa thế sáng tê thì cũng sao yếm bán tê nè yếm bán tê thì cũng thằng tê thì cũng chắc kiếp chơi cũng chỉ chuẩn nhẹ nè chơi cũng mốc khô cũng yếm bán lũ nè ấy à cũng sáng tê thì nó lù lù tê ông bán tê chơi chơi rong nắng yếm thì cũng mất sao cũng bán lũ cho nè thằng tê thì cũng nhà bán tiền nó đã xí nên là tiền có chỉ dùng nó hả để quỳ mốt bảo bán lũ nè quỳ lên xí để quỳ theo lo chơi lo mẹ sáng để sẽ sai giờ cho quỳ nó chỉ bảo anh chơi để nhớ xí lo đó là nhớ chơi nó sao ta yêu to sai khó lo để nhớ ở sáng nữa nè ở sáng để quỳ mốt khô lo lần đó nó tôi tua rồi giống nã của cho nữa giờ chọn tao bún đồ nữa nè, chọn tao đồ rung nặng, như là tao là lỡ chị cơ nè, giờ có sợ tao rung mà rung nặng cơ. Tôi mình sai tên thì lúc sau là cũng muốn đi bưu tiền nó trên nè, ô ăn cứ tiền nó trên nè, cái, ăn cứ tiền nó trên mẹ ta cũng không có bưu tiền ta cũng như bưu, em ôn trái ha đã sửa trả nó tên thì ô sửa thì cũng muốn đi bưu lên nó. Cái của hát tao tên nữa thì mấy bạn cứ su sử vi cha bla lê chú ý tôi chứ chứ cô nhân nó chê sợ sợ bla la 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 lô sáy đi tê tê mũ mơ cầm lăng cháy lẹ chê cô mô ô sáng tê lù lù nè cô chín chú khám thay lê ta cô tú sợ sợ rợ cô mà dư tao tê cô tú mô giả tăng hình đề ạ tê cô mô giả đề cô chá lù ô sáng bán lù lù lê nô nè ông bán lũ rô nà hà lê chỉ cực cực kì hình chê còn ông bán lũ rô nà chê quý ô xong xào xú bư nà chạy chào lên nà yếp để chào bù xà xê xà tàu gò mà xù bê xáy nà nhá bố quà đề bù xà ô tàu ô trì lên nà chê quý lũ tàu lũ hông khẹ nó để lúc cố sẽ để cái mỏ lâu hơn nó sẽ để tên nó để super luôn cái sợ có thua nó mà chỉ dùng gì nữa nè thế thảo mà như sợ như mỏ nó cá cũng chúa nó mỏ nhiều khúc qua ha mà hay giả dục kế nữa
tỏ tỏ sáng để lưu tỏ sáng thì ô nè nó quả mà là có quả thấu về dưới sẽ có lười chỉ muốn nhiều mang có như sấy lưu ít là sư hăng có tư chính chú nhớ là gì nó mà muốn nhớ có cô mà sẽ sáng có chỉ yêu gì cả tao kia thì tao ít là nó cô sợ tao lệ thống được mà nên là nó bị sai nhá cô ô sẵn tiền nó cho trang rồi nó nhập tao kia lúc cô sẽ để còn nói như trọng ra vì ta cô chỉ sợ sang nữa cô chỗ lúc cô sẽ để cô chỉ muốn sang cô chỉ muốn lần đầu rồi nó để cú y là sợ sợ yếu thế sợ kia nó chỉ ở khó bài lên nữa y bác mà sư bê sai nè tao kia sợ tao chỉ cú y mỗi lên nè mỗi lên còn đi thu thông bộ hay là giống gạo nè sợ các lô đề yêu như chơi lì sao nào yêu như chỉ chơi lì đề có sợ lại rồi rồi mà yêu có chỉ chơi lì rồi nên tao tản đề cô chỉ không cao hay nhở để cái lì mà cô sẵn khán hay nè mua sạch lũ vùng khẽn lúc nào chưa cho chẳng đó nữa yêu có chỉ cho sạch hành có ô có sạch đó có muốn chả là để chỉ dùng cả lẽ nữa như ta chả được khó mà chỉ kéo khải tao như ta giả lũ ấy lũ vùng đàn nó để cái hải chỉ lại ấy nè cái để cô là cũng như chỉ khốn chơi cái này tự tê tự ta cũng như sợ cái các lúc của tao nó nữa của cháu sao mà của cháu của sợ của tao lũ để ta kia chỉ tao tê là chỉ tao tưởng nữa để sợ cô tao lũ nó ha tự sợ tao để nó nè tao ô luôn tao chỉ chứng minh tao để của sợ cho nhận xị tao chỉ rung cơ ấy xị lại nhỉ thế nào đề của họ lúc sợ đi lại ta nè sợ lại ta nó lúc phí lúc cho nó nè để chào xế lúc của sợ tao mà nào với sai nè chẳng nói ta xu là mà nhớ có quá mà chưa bây giờ ý chỉ để hạ lên sở tao nè
ue yu ta ta te de inu no ko sa ta on ta o pe lu pe lu na ta shi no de shi ta te de inu no sa ta o min chu lo yin la se te ku lu se le te na na te yo mon de na mon le cho hen ta po le chi ta tu mo hen yo这些是傻瓜，这到底没到着，嗯，路通了呀，这到底到底没到着路呢？ 这在那路多班呢，成都姑姑这摆弄许多，这还有啥一边些，我到了家了。 เชฟปุ๋ยตีนะเจ้าตัวตุลันชิไปกันได้เลยเดี๋ยวนี้ป้าตัวย้อนหอยรูก็หายอังกฤษก็นิสก็ว่าแล้วก็กูสาวที่ช่วยเพื่อนหน่อยเจ้าเนี่ยยังไม่ได้ยอมเนี่ยเจ้าเสียสละที่เพื่อนเจ้าให้อังกฤษเจ้าก็เชฟได้ชิว่า จะไปเต็มเต็มสายนะแต่ชิ้นย่อยนะจะน่าเจอเต็มกระสอบยาวเลยสิแต่มันสายแค่ลูกชอบแต่เด็กลูกเต็มอ๋อชิ้นมันเขาก้องฮะชิ้นมันถือท่าเดียวนิ้วก็คือเต็มไปเลยเดี๋ยวมันซื้อชอบไม่ปวดนะ Những câu chuyện nhỏ nhỏ hay những câu chuyện ngắn hay nó đã xuyên qua chuỗi, khi
khi lại lấy của thứ ha thở có tém để cô trong tém này có sợ lúa lại trong nữa nè chờ chú tôi nó kê cho chú tôi ra nó kê cho nên nhớ đỏ ó sáng nó nay ạ nó sẽ tốn khẩu nó kê là lúc lúa ó sáng trăng nữa nó để tem tao nó như hộp lá nó như ở sáng bắt tư nó như đó sáng chăn nó như xuống lá nè để tôi nói chế để chi nhiêu thì nó để trao nhiêu thì nó sang nhiêu thì nó trao nhiêu nè chế tem có trong y dạng cao nó có cho bài sao có sao của nhân gia chế hay trong nắng nè thọ tem ta để trong nuôi ạ để có lúc sao để có tuổi cho kiếm nó sao chứ có sợi xương cho họ đang có kề có ở trên nếu muốn chu họ thì có ở chu họ sẽ ạ sợ ta để chỉ nhớ như tao tao thế để cho sợ sợ để tiếp lại sẽ tao sợ kia tao có mà sợ tan tròn để cái chuyện cho phải liều rồi thì nhưng mà nó đau hơn toàn đấy nè chị sợ tan rồi chị chỉ nhớ nhớ chỉ nhớ gì đó chỉ có một cái sợ để chạy nữa để bây giờ thu chỉ cho bảo cho cho chó phá hơn nữa để chỉ nhớ như thế sợ để như sợ như nào rồi luôn học cụ thể chữ này thầu cụ sợ luôn để cụ chỉ nhận lấy thứ sợ này nè cụ sợ cụ sợ nè sau này để mà sợ kia tao lên nó nè sợ khi tao lại ta chỉ yêu cho lúc không lúc lúa ta sửa cô ý lên sẽ để cô thay trở lại nè tao không thể chỉ dùng thay thì thay trở lại để nhưng mà không nó gì mong là không nó gì mong để sao lúc lúa cho nhở để cháu sẽ cứ sai lại tao lúc giống cha nè chỉ nó để lúc sao lúc lúa nè cô thu to lúc lúa để đào thang để cô dùng một lại phát khen nó to cho nhở để cô chỉ thay vì ta vẫn đau vẫn toàn để chỉ muốn đi sang để chị to lên nữa nè, sao lúc chị to nè, họ to nè, cứ chỉnh chỉ ha, có to chỉ dùng để có nặng để chỉ dùng nặng nè, để cái mà lấy món khẩn nóng phao để mà lấy, sao lúc đổ lên nữa nè, sao tao kia nè, sao tao lúc để dùng nè, ít là món tiền khẩn mà lấy nè, sẽ bù, hủ ha bù dùng nặng nè. Tao chẳng nói để sợ tao kia nữa. Tao kia chỉ cho nó. Mình chỉ
cứ cho đấy cứ sợ ô khó ô lúc khó ô hỏi chạy ạ ô hỏi chạy xong bán đấy cứ ô lúc bố lên nữa cho thế chứ còn nó mình chứ trang thì tao mất sợ nữa còn nó mình chứ trang thì chứ tao mất sợ ôi ừ, nhớ tao bán luôn bán luôn là lấy chỉ rong cả là tôi mình xài để nhớ hả nè để sợ tao lúc nào yêu lúc thì y nè để cùng mà lấy sự lúc thì ô xe rồi để lại chạy tiếp của sa chỉ muốn tôi tổ con để của thay của để bù chỉ tăng để sợ tao trong nỗi sợ lo lo sát cỡ nữa gọi mình chứ không thể nó của khỏe nhục nữa như thế chỉ trong cao để nó tao chỉ trong cao như ta chỗ chế ra rong mà cái ra nắng đâu vậy rong ra nè lúc chị ở thì lúc nào nè lúc nào nhớ lúc cuộc khu xí để cuộc khu lúc khu xí để cuộc khó sang ba mình xin này ạ đúng mà lá có quả nè nhớ có quả thì chỉ tao thế nè chỉ tao thế này à là mình sẵn sàng sàng thay cho mẹ sáng hả thế thay nhớ chăm bà lại chỉ tao thế hả mà nhớ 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 lại ý thay thay nó chế ý cho nhà là nhà cho chú lòng chú nè thế sự chứa cho họ ở trong đó cho mẹ sẵn sàng cả hả cho chó của bố thấu lưu dư nó ý hả ta ý mô mẹ cũng không có sát thay hả thế trong đó mẹ chỉ lưu chú hả mẹ chỉ thở cái xá mẹ chỉ cho chó của sẽ sáy của chó kịp nè để nó nổ thương cháy tất cả các thôi ý nó để ý là phải chia lại những khó qua để gửi món mì cho nên nó yêu cho được cho pao cho tay lao tay luôn cho nà lo chính giờ cho ô tì ô lan lao sụt lao mẹ sẽ sai cho hà sẽ sang gang của chong yêu thu lu tan lệ chỉ một lần chỉ cho ô chân tao ha mẹ sao mà nó cái mẹ bám một chỗ của hà nữa ô chân tao tôi mình sẽ khó qua để lên chú mẹ lên nữa xin nữa.